Alors toujours dans mes nouvelles de René Vivien, ma préférée reste, Le Prince, charmant, conté par Géza, Caroli. Je vous ai promis, ô petites curieuses, de vous conter l'histoire véritable de Sarolta Andrassy. Vous l'avez connue, n'est-ce pas? Vous vous souvenez de ses cheveux noirs, aux reflets bleus et roux, et de ses yeux d'amoureuse, suppliants et mélancoliques. Sarolta Andrassy vivait à la campagne avec sa vieille mère. Elles avaient pour voisins les Széchenyi, qui venaient de quitter définitivement Budapest. Une bizarre famille, en vérité. On aurait pu prendre Bella, j'arrive pas à le dire, Széchenyi, pour une petite fille et sa sœur Terka pour un jeune garçon. Chose curieuse, Bella possédait toutes les vertus féminines et Terka tous les défauts masculins. Les cheveux de Bella étaient d'un blond vert, ceux de Terka plus vivants, d'un blond rose. Le frère et la sœur se ressemblaient étrangement. Cela est très rare entre gens de la même famille, quoi qu'on en dise. La mère de Bella ne se résignait pas encore à couper les belles boucles blondes du petit garçon et à échanger ses gracieuses jupes de mousseline ou de velours contre une vulgaire culotte. Elle le choyait comme une fillette. Quant à Terka, elle poussait à sa guise, pareille à une herbe sauvage. Elle vivait au grand air, grimpant sur les arbres, maraudant, pillant les jardins potagers, insupportable et en guerre avec tout le monde. C'était une enfant sans tendresse et sans expansion. Bella, au contraire, était la douceur même. Son adoration pour sa mère se manifestait par des câlineries et des caresses incessantes. Terka n'aimait personne et personne ne l'aimait. Sarolta vint un jour chez les Széchenyi. Ses yeux d'amoureuse imploraient, dans son mince visage pâle. Bella lui plut beaucoup, et ils jouèrent longtemps ensemble. Terka rôdait autour d'eux d'un air farouche. Lorsque Sarolta lui adressa la parole, elle s'enfuit. Elle aurait été jolie, cette incompréhensible Terka, cette Yaël, mais elle était trop longue pour son âge, trop maigre, trop gauche, trop dégingandé, tandis que Bella était si mignon et si doux. Les Széchenyi quittèrent la Hongrie quelques mois plus tard. Sarolta pleura amèrement son compagnon de jeu. Sur l'avis du médecin, sa mère l'avait emmené à Nice, ainsi que sa récalcitrante petite sœur. Bella avait la poitrine délicate, à l'excès. Il était d'ailleurs peu robuste. À travers ses rêves, Sarolta évoquait toujours l'enfant trop frêle et trop jolie dont le souvenir persistait en elle, et elle se disait, en souriant à l'image blonde, « Si je dois me marier plus tard, je voudrais épouser Bella. » Plusieurs années se passèrent. Oh, combien lentement pour l'impatiente Sarolta! Bella devait avoir atteint 20 ans et Terka 17. Ils étaient toujours sur la Riviera, et Sarolta se désolait de ces années sans joie éclairées seulement par l'illusion d'un songe. Elle rêvait, à sa fenêtre, par un soir violet, lorsque sa mère vint lui dire que Bella était revenue. Le cœur de Sarolta chantait à se briser, et le lendemain, Bella vint vers elle. Il était le même, et pourtant bien plus charmant qu'autrefois. Sarolta fut heureuse qu'il eût gardé cet air efféminé et doux qui lui avait tant plu. C'était toujours l'enfant fragile, mais cet enfant possédait aujourd'hui une grâce inexprimable. Sarolta chercha en vain la cause de cette transformation qui le rendait si attirant. Sa voix était musicale et lointaine, ainsi qu'un écho de montagne. Elle admira tout de lui, jusqu'à son complet anglais, d'un gris de pierre, et jusqu'à sa cravate mauve. Bella contemplait la jeune fille de ses yeux changés, de ses yeux étrangement beaux, de ses yeux qui ne ressemblaient pas aux yeux des autres hommes. Qu'il est donc mince, observa la mère de Sarolta après son départ. Il doit être encore d'une santé bien délicate, ce pauvre petit. Sarolta ne répondit point. Elle ferma les yeux afin de revoir Bella sous ses paupières closes. Comme il était joli, joli, joli!